DJ Bonbon Remix. Jadi ini adalah saat yang paling tepat kita bisa berbuat baik untuk seluruh masyarakat dengan vaksinasi. Tindakan sosial. Tindakan sangat sosial, saudara. Sangat sosial. Jadi banyak orang bilang ini sangat individual. Terus saya enggak, ini justru sangat sosial. Ya. Saya mau bertanya juga Pak Budi. Di Jakarta, tanggal 11 Oktober juga ini statistiknya, telah mencapai 97,48%. Di Bali, 82,38%.